Amen. Amen. Cela uphinde ufunde kwamafule yakho futhi verse 2 yedwa. Kuba kaloku siyancwina, silangazelela ukwambatha, saleke indlu yethu yasemazulwini. Amen. Hallelujah. Amen. BaseRoma 13 verse 14. Ithi apha kum, yambathani ke iNkosi uYesu Kristu ize ikwazalela inyama, ningakwenzeli ukukhwezelela iinkanuko zayo. Amen. Amen. Ithi ukuze ukwazi ukwehlula inyama funeka wembathe bani? UYesu Kristu, ukwazi ukhwezelela. Amen. Amen. Xa wembhathiswe uYesu Kristu unikwa isixhobo sobukwazi uphikisa iinkanuko zantoni? Zenyama. Zenyama. Haleluya. Amen. Xa wembhathiswe ubani? uYesu Kristu. Haleluya. Amen. So ukwambathiswa ke ngoku, umbathiswa uYesu Kristu. Mos uYesu Kristu mos simazi thina esamkelwa ngaphakathi. Haleluya. Amen. Ngoba mos ithe ivesi ndimile naye ngoxhosa, uba uthe wangena ungena kuye, ndihlala naye phi? Ngaphakathi. Amen. Amen. Nami uchaza phi? Entliziyweni. Haleluya. Amen. But apha kwabaseRome ngokuthi membatheni, ayithi mfakeni ngaphakathi ngoku, cause somamkelile ke ngoku menza ntoni ngoku? Membathe. Amen. That means ngoku umzimba lona wakho khona vesi mosithi mkhulu ongaphakathi kunathi Amen. kunalo osezweni. Ngoku funeka ube mkhulu nalona ongaphandle Amen. kwalapha kuthi. Amen. Amen. That is why ngoithi yombathani ke Amen. Yesu Kristu. Amen. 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 Enze ba if ukhona ngaphakathi abe khona ngaphandle. Amen. If ukhona xa uthetha ngomlomo abe khona xa uvakalayo. Haleluya. Amen. That is why ithi yambathani ubani? Yesu Kristu. Amen. Haleluya. Amen. Ubungozi ke ngoku into yoba ube naye ngaphakathi, because asezombona mos inhliziyo ifihlakele emntwini. Haleluya. Amen. Kude kuthiwe kwa umnikazi wayo angangayazi, ngambhida kwayena. Haleluya. Amen. So xa engaphakathi, that means usentliziyweni. Amen. Inhliziyo iyakwazi uba ibe ngumlahlekisi inhliziyo yomntu. Haleluya. Amen. But xa unaye ngaphakathi bese unaye nangaphandle, that means uzokwazi ukufana noYesu Kristu. Haleluya. Amen. That is why ngoku oPetros bathi ngalaa mini uYesu azobethela kusasa, besemlibeni bebothile phaa, kodwa hey wena Yesu uya.